imagínate que no llegas a venir hoy por la mañana. Te cagas. Por la tarde a ver si te hace... Ya, pero está la misma ahí que... No, se me hubiera muerto el gato, ¿no? Bueno, es aceite. O sea Ya, que- pero la cosa es el humo. Que estás respirando humo y no te deja coger el humo. Estás... Está quitando el humo. Más humo, más humo, más humo. Ahora lo bueno es que lo que haya ventilado por el techo, por la puerta y por la ventana. Más humo. Vamos a ver la habilidad, tío. Cómo mola la patilla, tío. Es todo gracioso. Sale solo una mano toda larga y... ¡Ah! Tiene la pila y me saldrá el humo por el este de la planta. Pues si tiene que ventilar todo el local por el agujero. Por el agujero de las ¿Ese caras. es el día? Sí, eso, ¿no? Vale. Voy. Voy.